Facebook Live kevang abang ke lahenlo. Rat aphan kapachini lapen rat atum chini nangji. 75 years komatsi nangkachongthui ma, komatsi kepamanghu ma, labangso alam chini nonve klardak alam pachini nangji aphansi neli kevan. Pini live kevang abang ke tarik 2, PGR VGR arat ameipi pu doji, Karbi tangte Karbi pu aman amei doji. Lasi alanglitum organization atum padonang, nelitum kipudunji thangta ave. Sita nelitum APHLC atum abang itum hadak kedun nangne. Athe akoi ke lake mo APHLC ansi nangvak hupji. Lake anuttin ta ningjelo. Kedamtang apor ahut ta Tuliram Ronghang si ningjelo. Je APHLC atum si hem me nangkekai pu abang ke APHLC ala Tuliram Ronghang ta ningjedetlo. Lasi ningjedetlo, lasi labangso alamthe voi-etlo pusi alanglitum pulo he. Lasi voi voi ke bang duty lo lake, nelitum abang ke clear lo je APHLC atum abang ke labangso amei along abang ke dun nangne. Athe itum haladak dun pen sita BJP parem nangji lapen vote jok nangne, BJP aphan vote jok nangne pu haladak a-slogan si ave. Slogan kedo ke pilo, PGR VGR eviction serak nangji pu slogan abang doji. Labangso slogan APHLC ke aningkan aningkan si kehanglo. PGR VGR alam komatlo nangkethan, J I Kathar si nangkethan. Temas sar si. Sixth Schedule alam nangkethan, J I Kathar si nangkethan. Constitution, Indian Constitution alam, Autonomous State kosonsi keseng nang ta J I Kathar sar si nangkethan. Pini Tuliram Ronghang ta nangthanthe, Elwin Teron ta nangthanthe, ba komane Amarsing Tisso le ta nangthanthe, nangkethan ekmatro sar J I Kathar, only J I Kathar sar. Lasi ilitum chini nangji labang ke. Rat atum ne dun nangne pu kipu si pu abang ke ne sentiment masi ne ta khei sentiment masi pu. Kedamtang suluk sodak pen kachingvai ahut, alanglitum kachingvai bom ahut ne phone lo dunlo. J I Kathar aphan pon nangji. J I Kathar thekser abangphu, inut IAS constitution thekser abangphu pusi abang ke IAS ta promotion kelonglo. IAS ta kemanlo. Laso abangphu aphan pon nangne pu komatlo pulo tangte, haladak kachingvai dam dam jun atum. Lake political a-leader po itum pon nangne pu. Bang haladak kanghong atum ke Home Secretary, Chief Secretary atum ke law thek pame pame atum si kanghong. IAS officer atum si kanghong. Rongso pine ha komane nane penang tep tu damuni ladak kedo kali abang ke constitution aningkan aningkan joilo atum si nangkanghong. Si J I Kathar aphan pon nangne pu. Politics pu a-leader pina apot politics pu nangpudetji pusi neliphan nangpuveklo, non ta voice record nangji do. Nangpinoi de do delo. Halaso nangkepu amen ne jongje. Mehai, ne pulo ong pu dei. Ong, sar aphan pon nangji chok ti mehai ne ta pudun pu. Nephan adap inut Timung aso ta pulo. Ik, sar aphan padunvek nangji ko, padunvek nangji pusi. Halaso kachingvai ahut ta. Nephan adap prang anut anut aphan KSA aphan ta phone lo, lamuk aphan ta chingkilo pusi nangthanlo. Kipu, last nai pu pilo, politics a-leader pon nangne tho, ong, tho mehai pusi nangpulo. Kalang ma ong, pon de choklo. Ante, kachesong ahut abang ke party dhorom song chipu nangne. Sita hala kachingvai dam ahut abang ke party dhorom alam pilo kevan chunai lang, party alam pilo van helang kete. Ha? Lake rat aphan kapachobai kalima kalang nanglitum. Rat aphan pachobai kalima kalang. Kachesong ahut ke dhorom party chipu nangne. Hala kachingvai dam abang ke nang ke APHLC ke nangdunri nang political party ke pusi pu. Pilo rat aphan pachobai nang helang kete. Ako nangtum hangri je APHLC atum kehang ke la, aphan kehang ke lake nanglitum APHLC nangthakdun pusi nangpu nangkok-i. APHLC ma nangthakdun pu nangkok-i. Athe party chipulongle pu gente da. Ha? Party chipu nangne pusi nanglitum kipulo. Dhorom chipu nangne pusi kipulo. Kachingvai ahut abangke J I Kathar angdun ne puke lake political party ke pu. Ane pilo party alam nangtum chipu nangne pu pilo keningje ke ale dolang pu he. Pilo nanglitum laso alam charkan pet kente. Kachingvai ahut abangke political party atum dun nangne. Seta kachesong ahut abangke political party chipu nangne pu abangsi ningje thu majok political adun me pu. Labangso answer nangpitha, rat aphan pitha, than ta klar, klardak pitha laso alam. Dom do-i ma nanglitum. Penap tarik 2 ta nangtum dom ave, BJP aphan parem nangji pu nangtum ningje hai he. Dom do-i ma nanglitum. Nangtum dom ave athe nanglitum ningje develop lo tangte nanglitum income source avedetji lagi. Ne nangpu dagi lagi. Kachepatu alam dagi lagi. Ako haladak do-i ta ne talk show along nangpulo ke. Hunger strike kedo ke BJP aphan parem nangji pu ilitum hunger strike kedo kali pusi pu. Te nangtum komat aphanlo kachesong kente. BJP aphan si kachesong. BJP si election klemkle ke di. Te pilo kevi nangji ke. Election parem det na. Pi apotlo parem det kente. Pi apotlo parem nangji pu ningje ahedet. Ha? Tuliram Ronghang klemkledet apot, BJP klemkledet apot election parem nangji pu rat aphan thanoi. APHLC an vote jok nangji pule ne nangji pu kali. Dak Congress do, dak ASDC do, dak CPIML do. Political party dopik. BJP an parem nangji pu. BJP an vote jokri pu nangtum penap pen campaign nam hai ma. Je latum eviction klemkledet apot. Arong arong damnang. BJP an parem nang. Lapen eviction klemkledet apot BJP an parem nang pu nangtum dom do-i ma kaningje ta. Majok ta dom ave. Dom do ma nangtum. Rat aphan than nam hai ma. Rat aphan me khei kachesong lo ho, kachesong lo ho pu. Seta BJP an parem nangji pu ke nangho pen nangtum ke ningje hai ke. Malo ningje hai ke, APHLC atum ningje hai. APHLC asong japo atum ningje hai. Je eviction klemkledet apot BJP an parem nang pu ningje hai. Netum aphan vote nangjok nangji pu netum nangtum nangsuhang hai ke netum. Seta BJP an parem nangji pu netum ningje hai. Netum aphan nangjok nangji pu netum nangpupe kente. Nangtum pulo kedamtang itum APHLC aphansi vote jokbomlo pusi pu. Jokne jokje ne nangchini un-e. Jokdet nangcherapdun pute APHLC si haidet pule. Ha? Pi apotlo APHLC haidet ke. Penap pen Tuliram Ronghang kechari asorkar council aphan itum vote kejok pen parem nangpo pu malo penap pen hang hai abang do-i. APHLC atum sang hai choi. Lasi kachesong pen rat aphan thantap nangne. Jongsi keklem un-e abangphu aphan ke kopilo itum kevi nangji kente. Keklem hai aphan abang abangphu thenger ta chokche. Ahem pri-et ta chokche. Laphan ahem kepri-et tangte violence lo ke. Netum APHLC atum violence ning hang he. Netum kehang ke democratic ateng pen ke alangliphan election pen parem nangpo. Dak democratic adet si itum do. Election kejok pensi alangliphan parem nangpo. Vote kejok pen election apor ahut vote kejokdun pensi alangliphan parem nangpo pusi itum rat along than nang hai nai. Ilitum a-duty lo ke lake. Democracy pu iphan pudam ke. Laso vote epak pensi itum BJP aphan parem nangji pu itum rat aphan rong aso than nang nai. Labangso kethan nang hai si pini ke leaders atum pini ilitum aphan nangchongthui-et lo. Netum APHLC haidet pusita netum keklem chokche pute ningkan pho pini itum aphan nanglar sago nangtum campaign amo la APHLC atum keklem chokche apot rat aphan punon. Vote kejok pen parem nangpo campaign amo. Pulo campaign haidet ke. Lasi tarik 2 abangke neli 26 constituency aphan choningrilo. Nanglitum jongsi haladak kedunlo pulo tangte lake ilitum party pilo aron kacharkanlo, itum party a-constitution kacharkanlo. Bang KSA atum ta bang party a-constitution do, BJP ta party a-constitution do, Congress ta do, AICC ta do, anuttin ta party a-protocol kekroi nangji, bang BJP atum penap dunde dei kata. Malo kedunji dak dunde. Congress ta dunde. Komat a-leader si dak kacharli dun prung do mati BJP leader. Khei kachesong nangji pu along ma la kedun abang do-i. Tuliram against komatlo ningje hai abang do-i penap, BJP against ningje hai abang komat do-i, CM against komatlo ningje hai abang do-i, hadak penap ningje ma to. Tarik 2 neli nangtum aphan challenge lo. BJP aphan parem nangji ningje nangji pulo tangte, oh, nanglitum ahok akam keklemlo pu neli labangso live pensi nangtum aphan nangpupo. Lasi rat atum chini nangji. BJP henlo Karbi akhei hotur, BJP henlo Karbi aphan kepavir atumlo, BJP henlo khei kepasung a-party lo. J I Kathar aphansi Karbi akhei hotur pusi, kuveta ne ningjelo. J I Kathar sir ke Karbi akhei hotur pusi alangtum ningjelo. J I Kathar sir ke alangli ke pilo kepu ke eviction ta klem un ajakong ave. Voter list kangthan unji ajakong ave. Longle patta kepi unji ajakong ta ave. PGR VGR eviction nangji pu ajakong ta ave, ajakong do komatlo pu Tuliram Ronghang. Ta hala aphan Karbi hotur lo pu mayal pu hai abang ave di. Dom do-i ma penap arni pet Tuliram henlo Karbi akhei hotur kachesong atum pu hai do-i ma. Lasi tove hata ne ningjelo. Lasi autonomous state amen pen, PGR VGR amen pen, itum rat aphan aduk inghoi nangne. Itum ahok pen rat aphan thane ke, labangso BJP kachari chokche, labangso CM Tuliram Ronghang kachari chokche pulo tangte, ilitum election pensi paremdet nangji pusi ilitum rat aphan than nangji. Than hai hede ji nanglitum. Kopilo motto do ke dang nanglitum. Karbi tangte Karbi pusi nanglitum van van ne. Ningjejelo pu hodai ta ne chekhang piklo. Sita ne ningje nangkoklo no. Constitution along ke Karbi tangte Karbi pu konatsi ketok do mati. Ha? Konatsi kedo mati. Lasi constitution ateng, law ateng pulo tangte tribal area lapen Sixth Schedule area pusi hadak ketok do. Tribal pulo tangte Khasi, Garo, Hmar, Kuki, lapen Rengma Naga, lapen Dimasa, Garo, lapen Tiwa, lahai lo ilitum. Lasi matha pame nangji. Lasi neli choningrilo, kadokave aphan choningrilo, APHLC klem abangphu. Nanglitum jongsi APHLC aphan ahok kekroilo pulo tangte, lake nangtum APHLC alam charjulo, bang Congress atum ta charjulo, BJP atum ta charjulo. Lasi APHLC hai nangji pulo tangte nangtum APHLC alam pen charjunoi. APHLC alam lasi rat aphan ne choningri abangke tarik 2 abangke ilitum dun nangne. Ilitum akemang ta, itum akemang pusi pulo he. Itum ta lasi kemanglo. Kita election pensi itum paremdet nangji. Election pen kepe pulo tangte ilitum eviction ta chunchedetji. Lapen kachesong abangke lason kali. Kachesong pulo tangte election ahut helo kachesong. Pani si nangthakdun. Mahatma Gandhi district kehang ahut ta, district, state kehang ahut, ha, pila po, country kehang ahut. Itum state kehang ahut ta, itum Meghalaya state kehang ahut ta, kachesong epilo election pensi kelong. Meghalaya state kehang ahut ta. Lasi district kehang ahut ta bang hala pilo election kethur atum. Athe alam abangke British ahut alang he. Hala si itum election ta apu alam ahut lang, district alam ta ne ningjedetlo. Semson Sing Ingti akai ahut si bang British aphan memorandum alo pidunlo, labangso memorandum alo pensi British atum ta kroilo je latum amena aron ajutang do apot, latum aphan district pinai mo si British ahut si kehangdunlo bang chinidetlo. Lasi itum 1951 itum district longlo, district longlok pen council senglo, sengdet pen bang itum aphan Sixth Schedule ateng pen itum aphan isi a district nang declare pikanglo. Lasi ne non kipuji abangke lahenlo. Itum kachesong, song dhorom chipu nangne pupo. Ha kachingki dang ho abangke song dhorom alam pavanthudet. Nang APHLC party a-leader, political party leader apot laphan ke pon nangne pu abang dothukok. Lasi party atum hadak nongno chenu nangne. Lapen itum APHLC ke lake ingthirjir a-party, ingsamjin a-party, lasi labangso ingsamjin a-party ke nong charjuvet nang. Itum hadak dun pen mo akoi nangpi ke APHLC aphansi nangpiji. Alanglitum ta charsi lun haihe. Tuliram Ronghang ta pupe ke, la kachesong atum kejapon atum chokche pu hadak pupe, kechok pu ke APHLC ansi kekoi gente. Hala kachesong aphan pu ma latum kejapon apotsi pini neli hem ta nangprilo pu pu ma. Pupe hala abang ta. Kipu ke APHLC atum si hem nangpri pu. APHLC atum le hadak kachesong dam kalidet le. APHLC atum le ketoi kali, itum party ta kali hala ke. Lasi rat aphan choningrilo, rat aphan chongduklo. Lason ke lake election apor ke lake nangpadovekpo. Bang pupulo ke. Election apor lo pulo tangte, otirik pon ahangjo pupu do ke dei. Non ta lasonsi nangcheklang bompo. Non iphrangsi kong helang non chua chiklo jon ingbong. Kopi pima a-film ta nangklangpik helang. Akilik, aki-ik ne, akilir ne, aki-er ne, a-film ta nangklang helang he. Nangli chongvaidun thek ma thekthe ma ke nangli alongsi responsibility do. Lasi neli kejutsi Karbi ahotur ke BJP henlo pu itum halabangso amei along ta ningje hai nangji. Karbi akhei aphan kepavirlo pulo tangte halaso abangphu a-party aphan ningje hai nangji. Lasi ningje hailo pulo tangte lahenlo kachesong. Hunger strike noi, ajar strike noi, election kehai atumsi eviction unji, election kehai atumsi PGR, VGR tame klem unji, eviction akam klem unji. Lasonsi autonomous state ta election kehai atumsi vanthekji. Democracy adet ke dei. Halatum vanthekthevek, itum halatum klemkledet bom ma, itum hala aphan ta ko inghon thu-ong pulo tangte la kali avelo. Larphak nang bom si itum matha thek nang ente. Hei ko cheplang avelo ko la yu. Laso no achoi ne chingchoi chelo var chor nangkok pu nang ente. Ipo le itum varvedet ente. Ne pini laso akut chingchoilo. Hei ko chingchoi nong pulo tangte itum var chor nang. Itum ipo lo lason klemkledet ke la, labangso BJP ningkan 10 nangcherlo ko itum aphan thangta nangklem thekthe pu itum. Thangta eviction nangklem thekthe. Thangta voter list nangthan thekthe. Thang patta ta ingthan thekthe. Thang trading license ta ingthan thekthe pulo tangte. Kopilo itum kebi nang. Ei ko lapu kalilo. Election vote kejok pen itum paremdet nang pusi arong arong campaign dam nang ke. Nangtum pu nangji abang pulo, nangtum ke vote kejok a-right do apot. Dak nangtum chongvai noi seta BJP aphan vote piri pusi nangtum campaign dam nang. Dak APHLC dopo, Congress dopo, ASDC dopo, CPIML dopo. CPIML dopo. Dei. Chongvai noi. BJP pen parem nangji pulo tangte la party phli aphan nangli chongvai noi. Lake nangli democratic right lo ke dei. Nangli kejokje ajakong do pute nang la phli asong aphan nang chongvai noi. Chongvaidetlo pulo tangte, anke BJP ke remvekpo ke ente. Hala kehai abang jongsi klemkle pulo tangte, laphan ta ningkan pho angbong, ningkan pho aphi ke laphan ta rong nanglori ko, nangthan ta itum vote nangpipelo pusi rat along atum campaign dam nangpo. Lasonsi Mizoram pini ke abang ke kachingthurlo. Mizoram ke lasi, pilo po, India angbong pen ke lo kethek nei state pusi abang declare lo. Quality education ke hala dak hala quality education. Lasi neli choningri abang ke. Tarik 2 abang hala kaprek kaprek a-party atum pado nang, kaprek kaprek organization thai atum padha do nangne. Seta APHLC along keklem abangphu. Nangli jongsi APHLC aphan kekroivek, khei aphan kekroivek abang pulo tangte itum hadak dun nangne. Ilitum ideology pen chekeng ke. Ilitum ideology ke BJP aphan parem nangji pu. Ilitum ideology lo kedo lake. Anuttin ta ning hang ke BJP parem nangpo pu anuttin ta ningje. Seta halaso amei along itum atum amei kebi atum ke BJP aphan parem nangpo meeting kebi kali koson itum ideology chetonpo ente. Chetontedetji. Lasi labangso alam rat atum munchi pame noi, matha pame noi, ilitum ke BJP aphan parem nangji pu slogan aningvang ta hangkong, BJP go back, BJP murdabad, lapen la RSS murdabad pu slogan ilitum along do. Itum henlo slogan ke. APHLC pahai nang, JI Kathar pahai nang, Sixth Schedule pangtang nang, no autonomous state, no rest, BJP hatao, Karbi Anglong bachao pu abang itum slogan hang nang, kehang hang ke. Hadak nangli hangdun noi ma? Hadak ke slogan ke Karbi tangte Karbi pusi hangji, Sixth Schedule longle pusi hangchotji. Di? BJP go back, BJP hatao, BJP hosiar, BJP murdabad pu ke nangli hadak hangdun longlelo. Athe hadak ke nangliphan nangri nangkorchek hadak la. Halaso avaikang along jongsi nangli dunlo putangte nangri kechekoklo je BJP aphan ta pu longlelo, majok ta pu longlelo, eviction serak oi, eviction seten itum ke erset pungset nangsi chesong-ik pusi hadak ke klangchotpo. Seta election apor ahut abangke BJP aphan parem nangji pu abangke ningje choi-hedetji hadak ke. Di, clear alam lo lake. Rat atum aphan lasi kepachini, pi apotsi dun nangne ma? Pi apotsi itum halak dun pen kopima? Halaso alam abangke itum chini nangpo. Kedamtang apor ahut itum aphan party song dhorom jipu nangne pulo itum dunlo. Amar akoi nangpithu abangke BJP atum, BJP atum, Tuliram Ronghang atum, laso ahem ke APHLC atumsi kopi hem nangpi pusi, ma itum aphan akoi nangkarvak khup, anghor an APHLC atum si nangkarvaklo. Lasi itum labangso puthot, laso anghor abang itum inghor dun nangnelo, labang aning hang atum abang pachinghor nang, paching panghor nang. Itum inghor dun nangne. Itum ke mena asai do, mena asai cheklem nang. Koson itum election kehai nangji, ilitum hala ilitum matha nang. Halatum itum aphan nangrapdundetji ke ante. Open nangrapdun ahe atum apot itum arlo ke dolo ti ho pu. Arlo pen itum nangrapdunlo ho pu. Hari, arlo pen lok 75 years ke abang nangcharibomlo. Arlo, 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 arlo pusi. Athak pen abang nangcheklang hai. Pi apot athak pen cheklang haidet ke ante. Hala kecheklang hai henlo itum heno nai lo nai. Ahokpet pulo tangte itum athak pen cheklangsi BJP parem nangji pu itum dom pen ningje hai nang. Kepen pulo ke. Pi apotsi athak vangphlut pen BJP aphan parem nangji pu pulo ningje haidet ke ante. Nangtum ningje hai pulo tangte APHLC aphan hang nangnelo. Karbi arat puta nangnelo. Nangtum ko-an mo organization do-an chingrum lo, la chesong o, netum nangpudunji athai ave. Lahenlo alam abangke. Lasi purui lethotlo, kadoi aphan na choningri piklo neli. Choningrilo, ilitum APHLC along kekroi arat anke, labangso kachesong along itum kedun akenang ave. Itum aphan akeme kelong ita thangta tovar ave. Alangtum pulo APHLC atum ke ale nangchoenun thekthedet. APHLC atum ke akeng kachetheng pulo. Netum ke non kevangji ke itum APHLC aphan vote pipelo pu, hala kachesong kejapon atumsi rat along ponpon. Te nangli ke ante lason aphansi klem nangdetlo ke neli nangchinilo ke. Nangli ke lason akham keklem aphansi laso asai kedenglo. Rat along atum mesen pu APHLC atum ke jo. PGR, VGR kachesong patta ke hemso pilo ke eviction nangchekroidunde pusi nangtum message ponji pu pu. Hari laso message ke neli nongve clear dak pon tame. Seta nangtum kepon atum ta BJP aphan parem nangji pu nangtum ningje hai dei ke. Ha? Ningje hai ma nangtum? Dom ave nangtum? Dom dui ma penap? Netum APHLC aphan nangparemdetpo pusi pulo. Nangtum APHLC atum ke lake hai un-elo pusi nangtum pulo. Penap pen BJP aphan parem nangji pu nangtum ningje hai ma? Dom dui ma? Avedetji. Laso dom ke ave nangtum lo. Laso keningje ajakong ave nangtum lo. Dom nangtum lo ave. Neli nangtum nangpudak neli. APHLC atum along la abang challenge nang APHLC atum ke ningje dak hai, jong dak hai, BJP parem nangji pu ningje dak hai netum adom do. Nangtum ke independent pu jong chol nangtum adom ave lagi. Pu nangtum ningje hai dak ke. Komat nangtum an je BJP parem nangji pu ningje ri pu komat nangji pu ke ante. Nangtum aphan nangkekok abang do. Lasi nangtum ningje hai der do. Netum ke hai, open netum ke. Penap Congress le council chari chokche pute penap ta ningje pu. Congress parem nangji. pusi rat along ponji. Non ke nangtum pulo APHLC atum si nangpasiksak dun. APHLC an ke, APHLC atum ke avote si kechephalang nolo pusi pu. Kephalang no ke nanglitum si kedeng lo. APHLC avote kethak ni masi nangtum keklem lo kente. Rat aphan kepamanghu lo ke. BJP an parem nangji pu nangtum ningje haidet pusi pamanghu lo kente. Pul ningje haidet kente. Tiwa atum mane si Tiwa organization atum ningje, nangtum ason ningje hai ma penap. Rapist, murder, lapen dalal, sur guru sur ke BJP along si dolap lo pu bang ningje hai ke. Nanglitum ningje hai ma penap. Ningje hai he. Nangtum aphan ke nangri nangkok et lo. Thaksi nangtum ekdom chechinine dedet lo. Penap pen Tuliram Ronghang parem nang, BJP parem nang pu nangtum ningje lo pen nangtum ke nang-ok solap pu nangtum ke. Nangphu suthu lapi nangtum ke. Netum ke nephu ta sose yo. Lasi rat aphan neli choningri pati krim lo. 26 constituency a president secretary aphan choningri lo. Nangli jongsi BJP an parem nangji pulo tangte, ilitum amonit chekhang dun noi. Lahelo neli nangtum aphan choningriji. Athe ladak itum aparty aphan thangta ke ale longle. Ale pilo, itum ke politics si, politics, political party. Political party itum ke. Lasi nanglitum kadokave aphan choningri lo, 26 constituency, LA pho a president secretary aphan choningri lo, CCPS, LA committee atum, rat aphan chipu do itum hanai kroi atum an. Itum hanai kroi atum an. Je tarik hini ke itum dun nangne. Ake bang atum a duty lake, itum APHLC atum a duty ke lake. Itum a duty kosonsi BJP an parem nangji ma, kosonsi itum chepahai nangji ma, hala itum chingvai nang, halason along itum apor chephalang no dun nangne. Halatum ke APHLC an pahai nang pu nangliphan nangpupi dei ke. BJP an parem nang, APHLC an council pachari nang pu ningje detji. Congress an pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji. ASDC pahai nang, BJP parem nangji pu ta ningje detji. CPIML pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji ke. ASDC Socialist pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji ke. Kaningje hai he ke pi apotlo. Haladak angho abang ke pu bang et. Nephan CM aning nang-oi lagi. BJP atum aning nang-oi lagi. Jo. Lasi neli laso alam ningjedet pen te live vang vang vangji de lake ta. Live vang vang vangji. Vang o ningje noi. Nangton tame nangchi tame bang pulo ke. Laso arleng ke lake asirbad si kelong. Ahok alam than mati di. Bang pu lake tuet ani thanlo. Akheno kaningje atum along ke monit dopik. Ahok alam kaningje atum along ke kene ave si matha pame nangji. Kadokave rat atum aphan choningri si, nanglitum aphan choningri lethotlo, ilitum asar J.I. Kathar, kedotik, keklemtik, ilitum alangli along arjap dunthip nang. Alangli nangkeja pensi itum Kursing Timung ta amek nangpranglo, komane Ingti ta amek nangpranglo, komane Rongphar ta amek nangpranglo, J.I. Kathar ajoine. J.I. Kathar sar ajoine anuttin cheparo kalonglo. Je ne Sixth Schedule alam chinilo. Dak ke tribal area pu alam ta chinilo. Lasi ilitum kevangji arni ke BJP paremsi itum Karbi Anglong atomon lar nangpo pule itum anuttin ta ningje noi, anuttin ta lale arjunoi hala kachesong atum aphanta pi apotsi ningje hedelo sar, laso aputhak. BJP parem nangji pulo sar, nangtum ningje hedelo putangte rong asor si non arjudun nangji. Hala rong asor kedunji atum ta arju nangji pulo sar. BJP parem nangji pulo ningje hedet ke pu. Halaso alam si arju nangpo. Itum ke BJP aning dokde pusi pulo. Rong asor atum aning kedok kalilo ke. Lasi BJP parem nangji kopi apotsi nangtum ningjejedetlo pu. Alangtum nangtum nangthak tahai. Netum ke social organization atau political party kali ke pu nangthak tahai. Ante itum political party kali pulotangte kachesong ke BJP aphan. Election ahut abang ako BJP aphan ke jokthu. BJP aphan jok nangne puta ningje thu ahe pulotangte kopilo pu lahai alam abangte ilitum charju nangpo, itum discuss nangpo. Lasi nangtum PS rong do-an penap pen discuss noi, nongve pen discuss noi, matha pame noi. Penap tarik hini pu apot nithom dolang apot nanglitum discuss pamenoi. Nanglitum jongsi kedunlo pulo tangte lake nangli ho nanglitum aphan penap pen ke nangkekoklo. Lapu ho nangho he, nangkediplo. Athe nangtum hadak BJP go back pu hangdun longledetji. BJP aphan vote piri pu ta nangtum hangdun longledetji. BJP parem nang pu ta hangdun longledetji. Nangtum halaso nangli ning arklong pen kehangji slogan nangtum hang longledetji. Lasi kevangji arni ilitum kadokave ta ning isi pen kevangji arni monsam kepadoji akam le klem nang. Lapulo tangte regional political party, itum APHLC pu alam kalilo, chingrumpet nang lapen BJP aphan paremdet nang. Dak Congress dopo, dak APHLC do, dak ASDC dopo, dak social organization ta dopo. BJP aphan equate paremdet nang, larkhak nang. Hala abang ilitum che-fight nang. La-anlo pulo tangte itum a-PGR chunpo, ilitum paragraph 2 sub paragraph ta 7 achunpo, autonomous state ta itum longvekpo lake. Athe kilu kelom aphan kepahaiver apotsi, angthin kethe atum aphan kepahaiver apotsi, ilitum akhei atum dugrelo, lasi eviction ta klemkledetlo. Lasi kadokave aphan chorosi, pinongve nangtum labangso Facebook live nanglangdun atum an tame share tha, lapen rong ta rong adon adon si thanoi, tarik 2 dun nangne oi. Tarik 2 ke itum akam kali lake, party meeting atum dun nangne. Bang komane jongjong ale kopine long tahai. Itum hala le itum kepudun nang kali. Bang organization atum bang chehangpo. Mama organization along keklem atum bang member atum dunpo. Itum rat atum kedun nangji akenang ave. Ako rat aphan itum hadak. Hadak ke nanglitum vote kejokji atum si dunji. Vote kejokji atum hadak ke bang komane a-Congress ta do, mane APHLC do, mane BJP ta dopo. Seta hadak ke ningje longledetji nangli. BJP parem nang, parem nang puke nangli ningje longledetji. Lahenlo, si kadokave chorolo, si nongve ke la-ansi neli pajutkoklo, puthot penap itum chetongthu nang, neli penap penap dik ta live vangthuji, kardom.